আপোনালোকৰ আগত পাঠ কৰিব খুজিছো। অসমীয়া জাতি মহামিলনৰ তীৰ্থ। অসম সকলো জাতিৰ আৰু বিশেষকৈ খিলঞ্জীয়া জাতিগোষ্ঠীৰ সকলৰ নিজৰ ভূমি। কাৰ্বিসকলৰ ৰাজনৈতিক, সামাজিক আৰু অধিকাৰৰ আত্মনিৰ্ভৰ, আত্মনিয়ন্ত্ৰণৰ অধিকাৰৰ মাজতো কাৰ্বি সমাজৰ বুকুত লুকাই আছে অসম ভূমিৰ প্ৰতি থকা অকৃত্ৰিম মৰম। বিদেশী নাগৰিক আন্দোলনৰ মাজতেই হওক বা কাৰ্বি আংলঙৰ স্ব অধিকাৰৰ সংগ্ৰামৰ মাজতো হওক, কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে কেতিয়াও পৃথক ৰাজ্য বিচৰা নাছিল। কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে অসমৰ ভিতৰতে থাকি আত্মনিয়ন্ত্ৰণৰ অধিকাৰ বিচাৰিছিল আৰু সেই ধৰণে কাৰ্বি জনগোষ্ঠী, অসমীয়া জাতি আৰু অসমৰ ভূখণ্ডৰ পবিত্ৰ সুঁতিটোৰ লগত মিলন হৈ গৈছিল। Assam pen chekakpo, Assam asorkar pen chekak ke puke chekak ingtung, chekak ingtung te alamthe ke la Autonomous State Movement pensi klangdai. Autonomous State Movement ke lahelo. Autonomous State Movement pi pusi klang nangkoklo. Halaso ahut setame Karbi Anglong, Karbi arat atum aphan, Karbi Anglong along kedo inglong aso arat atum aphan setame la India along laso ruling class atum nangkeberthip, nangkeberthip. Kaiketa dove, lapuson apotsi Karbi Anglong arat atum ta chemathalo for our self determination. Mena akhei kerengji aphansi itum ta mena kachari ajakong nangji apotsi Autonomous State hang nangkok. Lasi Autonomous State kehang abangke for self determination. Lasi komatlone Assam atum aphan chekakji chekak ke pu non kedobom a CM kaningje alamthe abangke lake angkur ave alam lo, lake alangli methang alam lo, dak ke nelitum pen kipudunji alam ave. Setame Karbi Anglong arat atum ke Autonomous State ke nangpo, Autonomous State ke nelitum kehang nangkok alamthe ke lake for our self determination, lapen ke nelitum lake selam alam kali, lake constitutional along ketokdak apotsi, constitutional alamthe pena, constitution along ketokdak pena apotsi nelitum ke lake chehangbompo, longle tik abang nelitum ke democratic aron pen ke lake chesongbompo. ৰাজ্যতো যিমান নাই সিমান কাৰ্বি আংলঙত হৈ আছে। আপোনালোকে যদি কম্পেয়াৰ কৰে, তেতিয়াহ'লে নাগালেণ্ড, মেঘালয়, মিজোৰাম, ছিকিম, এইবিলাকত যিমান অনুষ্ঠান নাই, এতিয়াতো কাৰ্বি আংলঙত হৈ আছে। Karbi Anglong is becoming a super state, not only autonomous state, state তাৰো ওপৰত গৈ Karbi Anglong is becoming a super state now. Sir, Article 244Aৰ বিষয়ে কিবা ক'লো নহয়, it has become a super state now. Non hejong Karbi Riso Nimso Rong Aje Songdung Kiti amei along Diphu Taralangso Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam Chief Minister kehai aphansi alohi sarpo aman apeng pen kephapon padulo. Laso amei along, laso kevang ahut alangli inut media atum pen karjudun alamthe Article 244A aputhak nangpisi thakji pu labangso karjudun ahut alangli kethak tekang alamthe abangke ningduk meme, ning-oi meme lapen lake Karbi Anglong arat aphan, Karbi Anglong arat aso atum aning kehang, aso aspiration, mate aso akemang aputhak kepusi keputot pusi pudamji. Athe abangke pini Karbi Anglong atum ke, Karbi Anglong arat atum ha 60s malom pen state kehang ke nanghangbom vangbom. Autonomous state akachesong abangke kai amat le adi kethever lapuson kali, apor apor kachelar lapuson do. Ahut pen ke adi thechet, ahut pen ke adi bichet. Setame Karbi Anglong laso hemprek kehang ame akar abangke non puta meme na. Laso ame kekarji abangke lake Autonomous State aputhak laso kachesong, laso achesong amede abangsi dobom. Setame laso karjudun ahut abang alangli Karbi Anglong aphan hemprek pi ingtungte pu laso kamatha aning arlo kedo, laso aning aketer kedo abangke arnisi alangli kethak kang alam si klangdak. Klangdak alamthe ke lahelo, alangli pulo Autonomous State kalilo, Karbi Anglong ke super state si kenang pu. Si super state ke Karbi Anglong arat ke kehang ta kali ke. Karbi Anglong arat aso kehang ke Autonomous State. Nanglitum jonghe le nangber, jonghe le nanglitum nangkhamkhe seta laso hemprek akachesong ame ke peme un-e. Lapen dambom pulo. Lasi Himanta Biswa Sarma kehai aphan setame pini media through pen pachini kangtung ke lahelo. Nangli lapuson alam Karbi Anglong along kevang pen nangkaningje labang nelitum ningdukpiklo lapen nelitum akhei a-sentiment sitame nang-hurtpiklo. Nangpa nelitum aphan ining nangpe-oilak asonsi alangli klemkanglo apotsi lapuson asai abang mo nangpi ta klemkledet nangji alang. Lake nelitum pen sodak pen pachini. Lapen lapuson jongsi alang klembom pulo tangte lake nelitum aphan nangkelangrem, laso alangliphan nangpachesong thu toi asonsi nelitum aphan lake alang encouragement kipi si. Lasi jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council along kachari pen danglok, Karbi Anglong MP pen danglok, MLA pen danglok, kadokave atum sitame ajahak atum abangke halaso Karbi Anglong aphan Autonomous State pipelo pu indirectly pen kethan along kachihokdun thuthek abangke abahak atum ke angphun pen achekroidun atum ta dolo, angphun pajuk pajuk atum ta dolo, abahak ke ari kachardep atum ta dolo, abahak atum abangke thank you sir pu anta kipu atum dolo. Pulote dak amatsi chepaklang thu dak lo ma Karbi Anglong arat ke Hemprek nangne, Autonomous State nangne tong chepaklang. Lasi alanglitum aphan sitame itum Karbi Anglong arat atum sitame sodak pen pu nangji. Pini Karbi Anglong along kachari atum aphan ke komatne aserang hoi ingbodet na mane aserang hoi aphan raidun nangji pu aphan le itum Karbi Anglong arat atum ke lahai atum aphan itum kachepahaidun kali ba itum ketoidun kali. Lasi alanglitum aphan sitame itum kadokave Karbi Anglong arat thurpak pen alangtum aphan laso condemn nangji pen pu nangji alangtum aphan. Mo non aphi lapuson klemdundedet nangji. Athe ilitum alanglitum aphan kachetongdun ke ha council along le punon, ha Assam Legislative Assembly le punon, ha Delhi rongsopi le punon. Karbi akhei arat akesung akeboi pen danglok Karbi akhei atum aphan alongle aphelang alang ame kadokave laso kerai kompiji aphan Karbi akhei atum aphan karjapji aphansi ketoidun apot alanglitum abangke Karbi akhei atum aphan kanahokdetji akam along komantu neta alanglitum abangke halapu abe dundedet nangji, Karbi abe si dun nangji pu abangsi itum pu kangtung.